Jaki to blok w Minecraft? Podpowiedź niemożliwa. Ten blok występuje naturalnie. Podpowiedź trudna. Ten blok ma swój odpowiednik w innym kolorze. Podpowiedź średnia. Ten blok stakuje się. Podpowiedź normalna. Ten blok jest czerwony. Podpowiedź łatwa. Na ten blok działa grawitacja. Ale przed tym, jak powiem wam, jaki to blok, zostawcie suba i lajka. A ten blok to czerwony piasek. Napisz w komentarzu, czy zgadłeś.